panjai kitai. Oh tabi peninga tabi bala mayuh selamat kitai betemu baru ba program pengingat tuai YouTube kitai ke sekali tu. Nyadi ke sekali tu baka selama ga aku tu nya datai baru deka nampung cherita empari ke bejuluk Tempan Besi nampung iya ke dilengka ke ba tusun ti ke 42 nyen tadi. Nyadi ba tusun ke dulu agi hari tu kita udah ninga ka cherita tu ba senentang penatai sida empari ba rumah meregi ke ngabang ngagai pengawa ilok seruai selanjat. Maya nya sida empari sigi udah nuntung ba tengah laman tang bedau dasuh ilok tu niki dulu laban deka ditiki ke iya enggau chukup. Nyadi Selanjat ke niki ke rumah tadi lalu ngasuh sida serumah nya nangkap babi siku ngambi ke bisi dipelintang ke sida ba kaki tangga dia dikena nyambut empari enggau bala iya. Udah nya iya lalu nangkap manok labang kena bebiau. Iya mega lalu ngerah indai iya enggau indai iluk ngasuh nyendia ke piring kena sida nya miring ba kaki tangga. Aaa nya alai ku jerita da tenyu begau diri sida ke indu indu nyendia ke rengka da kena miring. Selanyat lalu nelai nuga seduai mega madah ke nibung enggau bala iya bisi datai. Jalai ninga nya dia deh nuga seduai mega tadi. Tak adang kad beguai-guai ngagai orang ke begempuru ba tengah laman din. Agi ingat ka seduai tu kita orang ari rumah Yum dili din ke sama bela enggau ngalah ke munsuh. Jalai datai din baka iluk enggau selenyat tadi ke seduai iya teyum merap pemerap gaga ka semua sida empari nya tadi. Nyadi tudah meregi laban ke nyu enda dapat bejalai. Nyu enda dapat begau enggau orang nyu ulih orang nanggung ke iya ke baruh ke. Enggai menda enggau orang begau. Nyadi jembu maya nya udah ga kering lalu pulai ga isi iya. Iya da peda nyu enda baka ke udah enda berupai ringat tauka nyu enda agi pedis ati baka ke suba deh. Iya perlu enggau orang nurun ke tanah kian ke nganda sida empari ke datai nya tadi. Nya meh orang ku jerita ninga orang ke baru datai nya tadi bala sida nibung iya ke udah ngalah ke sida tali enggau nyelipan munsuh besai iban dia da mensia mayuh. Tenyu redat menuh kepala tangga enggau tanju orang ke ba pala tangga nya tadi. Nya mensia magang nya dia. Sia tanju nya tan enda runtuh. Nya alai enda lama udah nya deh orang ke nangkap babi pan datai ga lalu melintang ka babi nya ba kaki tangga. Udah nya peda ayan ga sida ke indu. Bebai ke rengka piring nurun ari rumah dulu ke indai iluk seduai indai selanyat. Uchi pan bisi ke enggau betanggung ke utai laban iya ke gagit ati deka meda lelaki ke udah ngerampas iya ari nyelipan suba. Ti enda diambi empari keadaan udah parai tudah uchi dibunuh nyelipan. Ada lelintu wai matau rindu lebuh ke nyeling ngagai empari. Engka nya gidan mega nya kini nama berunding ke lelaki nya bangat sigat penapat. pedis nya apai engka nya pia ku rundi iya untung meh enti aku tak menggi ngempu deh nya. Sigi asai pelaba aku sigi munyi nya. Asai sagam ati iya din pia iya madi. Iya ga mesai sereta tinggi. Pia gayu orang seduai mikai nyau ke kinang ngena ngepan Iban seduai iya nya tadi gaga endar ati. Nyambut penatai orang ke udah mai anak seduai iya nyadi bujang berani. Aaa udah utai sedia magang sida iya perlu miring temu miring lalu bebiau udah bebiau nya baru orang lalu niki ke sida empari nya tadi. Sebedau nyingkang agi kaki tangga dia da empari lalu diasuh orang ngayang babi iya. Tak baka kena deram ke iya sangkuh ku jerita weh peda deh darah babi sigi udah meng keching nyun sambur ke atas ke engka bisi muchuk sabang ku jerita. Bisi siku dua orang ke bediri semak nyedia tadi kena pechik darah babi nya. Nyadi ku jerita tu suba deh udah nya semua sida ke benasit. Kena laban darah babi nya tadi kena pechik darah nya ke sambur ke atas ke deh. Tak berani magang-magang sida nya udah nya. Nih mudah meh. Babi pan mati orang perlu niki. Taja pan pari tu biak ke sida sebala tang sida ngasuh iya dulu. Bala sida apai iya, iya naga. Enggau sida bukai sigi enda berani ngelengkah mua iya. Udah empari ne tadi lalu ditangkan ke Bujar Enggan. Udah nya baru naga, baji, reba enggau dua iku agi kaban sida bukai ke datai ari menua sida reba di Ulu Sengkajau din munya. Datai ba pala tangga. Lalu dalu kurang ngena tabuh bejalai nengah ruai. Nya murang ke meda ku jerita nama te narai mengkeretik berati ke gamal empari. Bala indu pengabang. Amat te semuti kena entatak mansang ke mua ke nabi iya gaga ke iya. Nyau bejejuk sebelah mua pintu nya laban berebut ka meda empari nya terang agi nampak agi ku jaku. Tiga kali besundang bejalai ngah ruai nya baru ilok seduai Selanyat lalu ngasuh Empari enggau bala iya duduk. Empari duduk ba tengah-tengah entara ruai ilok enggau Selanyat. Aaa lengka kitai dulu enda lama pengawa sida ilok ka nyambut penatai sida Empari ngan tadi kitai nikal baru. Ngenang injau seruai sina ke agi dedugau dalam babas enda jauh ari tisi penai din. Iya meh kira umat sia pengelama meh orang ke udah niki ke rumah tadi dia injau seruai sina lalu begari ngena ngepan kena chukup manah da bai seruai iya meh. Laban kena sigi sama bajik lebih agi injau deh. Dia digamal seduai iya lebuh udah begari nya tadi. Amat agi lelechi oi muyuh jaku orang da baka empili bali damun agi luchak baka temeda ninggang pun. Tenyum baka gamal indu ke agi dara. Anda tuchum kediri seduai iya merening pangan diri geli ati meda gamal seduai tadi tenyum bisi berubah bajik penapat. Deh wai indai geruna naka meh sida sanu suba. Ti agi bisi dia lagi meda dik. Kadai agi ngelala pia ku inya nundi sina. Nya meh tudah sina bini naga nyung ngeliu geli ati ka tundi inya nya tadi. Nuan deh ti jembu meda dih lagi. Kadang ne gila baru ati iya. Meda nuan ne nitih nemu ku sina ka ngundi inya nyen tadi. Ya ingat kita cerita jembu tu sebab bendar amat iya ka jadi enggau inya neh. Nyentuk ke iya ngasuh apai enggau indai iya nanya iya ngagai pelabuh sida inya. Enggai ga inya nya ngujung iya pedis ati nya lalu muru inya tu. Rari ari rumah iya tadi. Eh, ni ku iya muai tang enti iya udah nemu apai empari nya orang ke empu aku. Kata surut iya pelaba aku, ku iya ke nyau sinak. Nemu enda ga seduai iya betundi ngan pangan diri ngenang maya umur seduai iya ke agi biak menya diau ba rumah panjai sebedau ke mindah ngagai endur bukai. Aaa udah seduai tembu beradu nyin tadi dia seduai iya lalu berunsut ngena kengka utai ke kemisi ke seduai iya dia. Peregam bisu iya ke dasuh empari kena seduai iya pan sama ditangkin seduai iya. Udah wai ti udah mupuk tuah ku sina nanya inya. Aaa udah aram meh. Mupuk tuah kada ku orang nya agi begau ba ruai dia. Ba sida ilok pasal selanyat din pia ku inya. Seduai pan lalu bejalai mansut kediri ari dalam babas mansang ngagai penai. Tuhan anang berening sida ke nunu babi nya lagi. Enggai ke sida tak ngelala tua ku sida madah ke inya. Amat ga ari ili penai nya mimit bala sida ke betunu babi yen tadi nyebut gau baru. Tak benung bekikis ke bulu babi sida nya maya nya. Nyau enam iku babi da tunu sida udah nya tadi tambah iya ka dikena niki ke sida empari ke dudi nya tadi. Sekali meh sida ke nurun ne iya ke nunu babi nya tadi ne merening agi tunga penai dia sida tak tepeda kedua iku indu bejalai betunda udi mansang bejalai nuju rumah. Nya pemayuh sida ke dia. Siku nadai meh tetanya ka seduai nya tadi. Tak nyau baka bengap nyau baka rangap baka ke tekanchin rang bala sida ke benung nunu babi nya tadi meda inya seduai sine. Nguma ga seduai nya nemu ne lebuh ke bejalai tu eh ada ngelingut ngelingut kediri ga. Sekali meh sida tak begau nyium bau babi ke ditunu sida nya tadi laban nyunak berati ke babi ke ba api nya tadi. Tembu tu merening indu temuai dua iku nya. Ni enda babi ti nyu angus nyu chelum nyu retung laban enda ditanggung sida iya. Nyu begau meh sida sebuat meda babi ti nyu chelum baka lumpung batang iya ke udah retung ba tegalan deh. Nya meh sida tu deh nyu sama banu anu pangan diri un deh nya ngumbai siku salah siku salah. Ti nitih ne semua sida nya salah mega. Sekali sida merening baru ngagai tunga indu dua iku ke baru udah dipeda sida nya tadi. Meda orang nyu nadai ayan agi. Nya baru sida nyu sama nemu deh nya. Nemu bisi dua iku indu temuai datai ngabang ngagai pengawa iluk seruai selanyat tadi. Pei aya pemajak indu temuai nya nebak iya. Ngi asai iya malam ne ngi. Huh. Bisi endur ngabang-ngabang nya mimit pia ku kedua bejaku iya enggai enda ngering diri. Huh. Anang ngumba gamal ke baka dek nya ingku. Sapa orang indu ke ngemajik nya deka digayam deh. Peda ga pendiau diri dulu. Uji rurus ke dulu deh. Lengan dek ke bingguk nya ti orang indu ka. Engka agi aka kini. Huh kami tu baru ungkup seduai nya nemu dek ku siku ga ngenchak ke tudah ingkuk nya tadi. Engka nya amat ga ikuk tu kini munya wai. Engka nya bepun ari pendiau iya nya ga nama iya nya tadi lalu gaga ku orang ikuk. Meda lengan tudah tuai ke bingkuk lalu nya meh digaga ku orang ikuk ke iya nang ke baka kitai nya kitai menua ku jangka bansa bukai bisi meh. Ti baruh lalu kumbai orang andak pandak. Au ti buban lalu kumbai orang uban ga iya. Kiti iban tu muntang muntang ngaga nama pangan diri dah. Ti besai perut kumbai orang tanung ga iya. Nyi. Nya alai kita anak-anak bejimat enggai kita nya tadi digaga ke orang nama ngangkat ke gaya pendiau enggau ulah kita nih. Huh. Di nadai muruk ke dei bul ti orang indu nemu dei nya pemula enggai murang sigat pegama di uchak ti pemula baka ngedi nya bebul bul bul ko ingkuk ga nimbal tadi wai. Nimbal nama nya orang ke ngejak ke nya tadi patu nama nya digaga ke sida iya bul. Kai nya laban iya nya selalu nusi nusi utai bula bula da. Sigi pekenya iya orang ngumbai nya. Nya aya bul datai tauka igat bul datai ku mensia. Tak pedis ati murang ka dek umai engkuk bul nya tadi. Lalu nya pai papung kayu ke empa api dia tadi. Lalu deka dituchul ke iya ngagai engkuk nya tadi. Kai nya laban iya nyuah ngan ati iya. Disebut uhh ingkuk nya tadi. Nyadi tudah ingkuk lalu mekechet belanda rari lalu terjun ke ai ke iya nya tadi. Uhh nya meh bala sida ke bukai deh nyu chapuh ketawa meda seduai nya ka bansa nya ulah seduai iya dah. Gamal ke jai baka deh nemu nemu nyaun aku. Takut rendam deh nya dia lagi. Pia ko bul nyapa ari atas. Nibuh makai tunu babi gamal ke baka jai baka de nya. Ku bul ke agi bejaku tadi napus ati. Tudai ku enda duli agi ke kapul nyemerai bai sungai din ba penai ria sida dia. Entah nemu ke nya amat pedis ati ke nibul tu tadi tau ke iya nya semina ngeremba tudah engkuk. Ketegal ka sama berebut deka ngayap indu temuai ke dipeda sida iya mansang niki ke rumah nya tadi. Aaa lengka ke dulu sida buah ke nulung babi nya tadi kitai ngena inja seduai sina ke niki ke rumah. Datai ba tengah laman seduai iya enda nanya ka penyadi rumah tang tak lalu niki. No. Nyadi bilik menyadi sina dua pintu ari pala tangga. Laban nya ke rumah baru sida iya ukai rumah ke ditinggal ke lebuh iya ke diburu jembu suba. Lebuh seduai ke niki nya tadi orang endang penuh ba tengah-tengah rumah dia dah ba ruai lok enggau ruai selanjat. Datai seduai ba pala tangga lalu bejalai. Ngelih hari tebu hari tempuan ukai nengah ruai. Seruai nya tadi. Enda nengah ruai besai ne laban ngaga rumah orang kelia sigi bisi tempuan. Lebuh ke bejalai mansang ngagai bilik menyadi sina nya tadi bisi dua tiga iku orang bisi meda seduai iya tang mah sida nya tebaka kena beduli. Nya meh orang nya tadi nadai siku orang berati uhh berati ka nanya ngasuh seduai tama tauka nama nama kinih. Tak deka mata ku repi aja meh nya. Merening sigi merening tang enda nemu nanya enda nemu bejaku enda nemu ngelalu ku orang. Mata ka pepeli meda seduai bejalai. Datai anak min indu siku belanda ari setak. Engka nya anak orang ke ba pala tangga kini. Dia sina lalu nanya iya. Endo endo ni bilik sa biluh endo? Ku iya. Biluh deh nama menyadi iya ke empu bilik ke deka ditapat ke seduai iya inya nya tadi. Nai nya iya menya ibu ke ba mua seduai nya ku tudah anak mit uhh indu nya tadi. Iya lalu mansang ngagai bilik iya empu ba pala tangga. Sina lalu nukang ke pintu. Peda iya bisi siku indu dedugau ba dapur benung berapi. Menda orang bisi tama dia indu nya lalu mutar merening ngagai seduai iya. Ooh bisi temuai neh lalu ibu lalu duduk pia ku indu nya. Indu nya baru ngangkat kediri dara gamal iya. Iya perlu beguai-guai narit tikai lalu danchau iya ba tengah bilik. Duduk ibu duduk. Duduk seduai deh. Aku agi ngadu ke api ke dulu dapur dia pia tudah tuai. Au endo kapa nuan bangat kiruh ke kena ibu ditu pia ku sina bejaku ngan indu nya tadi. Nai nama dek enda enggau orang begau ke setak kian dulu. Ni bala dek ke bukai dah. Ku sida ga nanya indu nya tadi. Eee tadi din meh aku ti ibu sama ngurang ngena ngepan ngamat orang ke datai. Udah nya indai lu ngasuh aku pulai dulu berapi enggai ke tak bisi pengabang tama lagi. Ku iya madah ka aku nya kebuah aku nya pulai enda lama ngurut din. Pia ku tundah indu nya tadi nyaut sida. Ooh rami amat kita serumah ne endo ku sida ne. Ooh kai enda meh ibu. Ku sida indai nadai kala rumah kami tu bangat rami baka tu iya ke udah lebih agi gawai enchabuh arung. Ku indu nya nyaut sida. Emm nyemunyi ke salah tanya ku ti ibu hari ni penatai seduai dah. Nama seduai tak datai dudi lalu kediri enda nyereta orang tadi. Nama nya ukai ukai bala seduai orang ke datai nya tadi bala sa nyibung nya. Ku indu nya nanya ke sida seduai nya. Iya ke bendar endo kena ibu ditu tadi ka ngai terubah iya enggau bala kami serumah. Tang iya murang tadi udah nyau dia ati kenuai tak bebali lalu bebai ka nitih ke sida nya nitih dudi. Nya kebuah kenuai tu nyau datai laun endo. Nasit ka nemu jalai kitu ke pia ku sida nyau indu nya. Udah nya indu nya perlu angkat mansang ngagai mua penyenguk enggau orang ke ba pala tangga. Iya lalu ngangau ari menua nama iya ari mua penyenguk nya tadi. Berdai, oh berdai, dini dek? Ku iya ngangau ke berdai. Tu aku, tu aku nama ni bu? Pia ku berdai nyaut iya. Enda, kitu dadai aku ke inyau dek madah ke indai pulai kitu dulu. Padah ke iya bisi temuai ba bilik kami au, jampat ke dek au. Ku indu nya madah ke berdai. Au manaja, ku berdai nyaut. Naja deh nama indu ke berandau enggau sida seduai inya nya tadi. Udah nya Naja lalu mulai kediri ngagai endur iya ke nunga sida seduai inya nya tadi. Eee ngasuh petunggal aku madah kindai dulu meda seduai ke bisi ditu pia ku Naja bejaku. Duduk ditu dulu meh seduai ibu aku tu ka ngerara api aku dulu. Pia ku iya, Au endo alai menuan meda api asi deh nya, ku sida. Udah nya naja perlu angkat ngagai dapur lalu ngirau asi iya. Inya seduai sida lalu dedugau ga duduk kediri ba bilik besai nya tadi. Bedau tentu bangat lama iga udah nya tadi peda lalu tama menyadi sida ke benama Biluh tadi. Biluh tu tuai ari sina. Udah iya baru sina sereta biluh tepeda ke sina seduai inya dia iya tau lama iya ngenung bediri merening seduai nya tadi. Engka iya pelaba kitai tu ka ngelala ka enda iya nya tadi. Ka ngumbai nya ngalai inya enggau sina ka nya salah. Ka pengelama ke enda betemu ka nya bisi berubah meh nya nya tadi gamal seduai nya. Nya deh kebuah iya nya tadi enda tentu tak tak nyemetak iga biluh tu tadi. Lebuh meda inya seruai sida iya. Apu wai biluh lepa nuan tengenung deh. Enda ngelala kami agi deh pia, ku sida nanya iya. Nyau ninga jaku sida nya tadi nya baru biluh. Nyau ngelala nyetak sida menyadi iya. Iya perlu belanda ngagai sida seruai inya nya tadi lalu merap pemerap enggau sabak-sabak. Nuan metu tadi wai menyadi enda meh aku terus ngelala nya nuan. Pia ku tudah biluh bejaku enggau sabar-sabar. Neh aku metu menyadi iya ke diburu jembu suba nya tu inya nyadi. Iya ke enggau aku begulai ngidup ka aku ngelama tu. Ti nadai iya jaga aku tudah parai. Pia ku sida ne bejaku sambil nunjuk ke inya ke duduk enda jauh ari iya dia. Pia dek tu tadi wai nya. Minta ampun meh menyadi laban tu beli amat ga enda ngelala seduai tadi. Dini alai seduai ngelama tu dah menyadi. Nasit meh seduai agi idup. Kumbai kami udah mati seduai nemu deh. Pia ku Biluh bejaku. Ndai idup meh tu menyadi laban Petara agi sinu agi kasih ka kenuai deh. Pia ku sina nyaut Biluh. Nya meh tudah naja ke berapi di dapur nyau genung-genung meda ulah indai enggau dua iku indu temuai kena dikelala iya nya tadi. Peda duai nyin naja nya anak ke nangkan iya ke baru udah ada lebuh seduai ke mindah suba deh pia ku Biluh. Nya baru tudah naja lalu entak tak mansang agi ibu iya sina ke iya neh. Nai nadai meh aku ngelala seduai tadi dih ibu. Dini dih aku nemu utai. Sida indai nadai ngenusi ke aku. Pia ku tudah naja. Naja perlu begauk ga enggau ibu iya sina enggau inya nya tadi. Nama deh udah ka bekelala nya tadi tan naka meh pengaga ati tudah biluh nyu nemu menyadi iya sina nyagi idup. Kumbai sida udah mati laban lebih 20 taun sida ka beserara enggau pangan diri. Nyu mayuh meh utai da kerandau ke sida sebuat udah nya. Au nyu enda alah saut utai ke ditanya ke biluh pasal pengidup sina serui iya nya tadi. Sida sina ke ku jerita bisi tiga iku diri menyadi. Iya ke agi idup maya nya dah. Sina tu biak ke sida iya amat. Iya ke agi idup nya tadi sina empu biluh enggau uban. Kebuah iya ke digaga ke nama uban laban kenyau ari iya nya tumbuh buk munya. Dia deh buk iya nya tadi endang terlalu burak. Buban maga-maga-maga selamar nadai menchelum. Nya alai lebuh iya nyau besai tuai pala iya endang sigi tak repuk selampur burak nadai bisi chelum selamar. Nya meh kebuah iya lalu digaga ku orang nama Uban. Uban tu tadi berimbai bilik enggau biluh ba pala tangga. Sida tiga menyadi betangkan-tangkan. Iya ketuai nya udah mati. Kira ke bisi sepuluh taun meh iya tu udah ninggal. Berdai ke dasuh naja madah ke indai iya nya tadi anak uban ke bunsu bendar nya. Nyadi maya nya uban tu nya agi enggau redin iya agi ngurau begau ba orang ke rami ba ruai ilok seduai Selanjat nya tadi. Ya nyalai ok ditu kitai ngetu neh ba tusun ti ka 43 tu menyadi. Au laban orang nya nyau begau ga orang ka datai ba ruai ilok enggau selanyat tadi. Kitai kada enda dikangau ke orang agi dah. Ya nyalai engka kita ke bisi dikangau ke orang ni kitai nemu tuah kitai siku-siku bisi nasit kini ya. Tang taja pia aku nya mupok dulu ditu nganti aku ke datai baru dah ba tusun ti ke 44 iya nya kena 10 hari bulan ti deka datai au. Mupok dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. berandau bukai. Kita ke indu ngetu dulu bejaku. Kita ke bujang ngetu ke kenang. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tampa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelah sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keraja indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tampa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Ho! Ha! Selamat rumah panjai kita.